Molweni bantu bam, namhlanje ngizothetha nge-heartbreak bethunana. Yho, heartbreak inesimenyo. Heartbreak sana ayonqeni into yoba uthi uhlele eteksini zehle inyembezi ifuna ukujongisa ngabantu. I-heartbreak ayikhethi ndawo, nditsho usemotweni zehle inyembezi, uyadrayiva nje uyacula siyehle inyembezi. Mna ke ndizothetha ngam because i-heartbreak mna yandenzani. Fika emsebenzini sana, hayi sibulisane, afike umntu azobuza, are you okay? Siqale ziyehle inyembezi, ndikhale. Sekuthuliswana nam ke ngoku. Uyeva, bendihleli ndingakhali but once ndibe phakathi kwabantu. Kwesingenye imini ndikhumbula sana khona usisi ke ofika elapha emsebenzini azama uklina ke ntontoni. Azange ndim-approach, ndimxelele nge-heartbreak yam. Ndam-approacha ndamxelela nge-heartbreak yam sana into yoba what I'm going through. And usisi wabantu akazi noba uzothini ke ngoku. Ukubone ubhizi uthulisana nam, sendiyaqala ke nam. Hayi mntase uzoba rayithi, yazi, hayi mntase uzoba rayithi, ntontontoni. So bethunana uvele urhalele ndisho ukuxelela udonga okanye uxelele ingca into yoba ndiyagowa. Oba ndiyagowa mna inoba ndamuzila uFacebook, ndayizila i-social media nje yonke, ndandingangeni kwi-social media because wow, awukwazi nditsho urekhoda ividiyo xa ngabe ndikuxelele ungekho right. That's what I've realized. Ngelaa xesha ndandizonda kwanto, ndandizonda nditsho ukubona abantu abathandanayo ndithi yho shame akazi. Yayenziwa yintoni loo nto le because ndandingekahili, intliziyo yam yayibuhlungu. So bethunana, i-moral of the story is, ngicela nibamamele mani. Umntu ogowishayo uthetha okoko ephindaphinde into eyi-one. Ndibulela aba babenimamela bendinika indlebe ngomgowisho wami ka-2020. Yo, shame. Sorry bethuna, it was not your fault.